Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Efirimizdä "Gün-gündän" programamız. Büün programada lafedecez hırsızlık için, angıları bitki aylar pek sık olêrlar. Musaafirimizlän poliţiya izmetindän kriminal aaraştırma bölümün başı Vitaliy Terzi. Vitaliy Nikolaeviç, zaman hayır olsun. Şükür ederiz sizä, ani kablettiniz teklifimizi dä geldiniz bizim programaya. Lääzım sölemää, ani bitki vakıt soţial baalantılarda küülerin primariyaları söleerlär, ani zeedelendi hırsızlık, ama diil nicä ileri insannarın evlerinä girärdilär, nesä dä çalardılar. Ama şindi bu hırsızlar döndülär telefonnara. Taa çok telefon açêrlar büük yaşta insannara, angıları kullanêrlar ev telefonnarını da isteerlär para. Söleseniz mi, ne türlü hırsızlıklarlan bitki vakıt karşı gelersiniz hem nesoy metodları hırsızlar kullanêrlar aldatmaa deyni insannarı? Zaman hayır olsun, siiredicilär. Bitki vakıtlar, dooru söleersiniz, sıklaştı ölä çalmak tarafından, ani aarêêrlar da bulêrlar insandan nomera telefonnarı, hep ihtär insannarı, ihtär büük yaştan insannarı, zerä onnar kullanêrlar staţionar telefonnarı. Da baalanıp da söleerlär, ani ondan hısımnarı düştü avariya, da isteerlär pek çok, pek çok para. Bu telefonnarı lafederlär rus dilindä. Onun için düşer bizim bu insannar, tutulêrlar bu yalancılıı, nestä, yalancılıkta tutulêrlar, nestä, imenno insannar, ani lafederlär rus dilindä, Gagauziyanın, Tarakliyanın, Belţ tarafından. Deyecez, insannar onnara inanêrlar. İnanêrlar insannar, büük yaştan, ona sanêrlar, ani kim onnarlan baalandı, o dil bildi kişi. O söleer hızlıdan, ani sizin hısımınız düştü avariya, pek lääzım hızlı vermää parayı. Zerä avariya düştü başka insan, o insana lääzım медицинская помощь. Yardım. Yardım lääzım, da esli vermeyeceklär hızlı para, to hısımları olacek kabaatlı avariyada da var nicä düşsün kapana. Bu yalan. İnsannar çekederlär inanmaa, da var ölä olay işlär, ani ona vererlär o parayı. Vitaliy Nikolaeviç, söleseniz, büün deyecez, internet tehnologiya vakıdı, nicä o insannar bulêrlar telefon nomerasını, hem dä annêêrlar, ani o insanın var oolu mu, kızı mı, unukaları mı. Bu haberleri neredän var nicä şindi internettän bulmaa? İlk, neredän ona bulêrlar, internettä büün pek çok iş var. Onnarı var nicä almaa satın. İli bulêrlar başka erdän, onnarı koyêrlar abonement. Herbir küüyün var abonement, hem var soyu, adı, hem nomer telefonu. İkinci, o üürener hepsicini, o hırsız üürener hepsi informaţiyayı kendi kişidän. Zerä on psiholog, o çekeder lafetmää da sorêr ölä vopros, ölä soruşlar, ani kendi, insan kendisi açıklanêr da bu iş etişer hırsızlara. Söleseniz, nesoy tehnologiyalar onnar kullanêrlar telefondan kaarä? Pek çok, biz uje annadık. SMS, soobşeniye var nicä mi yazsınnar? Staţionar telefona yazmêêrlar. Ama no bitkinci bu yıl, söleyecäm, isteerim hepsi siiredicilerä dä vermää bir haber. Ani açêrlar, baalanêrlar sizinnän staţionar telefonda. Da açan lafederlär, nicä geçer laf para için, liba söleerlär, ani çekederlär aalamaa. Orada var, onnan arasında, hırsızların arasında var psiholog, var aktör. Da onnar çekederlär aalamaa, da siz çekedersiniz düşmää panikaya, korkuya, da çekedersiniz onnara inanmaa. Onnar annadêrlar, hızlı lääzım parayı toplamaa da vermää. Vermeerlär sizä kolay baalanasınız kendi hısımnarlan hem poliţiyaylan. Da söleerlär sizä, ani yapın nicä biz söleeriz, zerä siz esli yapmayacınız, to sizin hısımınız düşecek kapana, liba onu kapayaceklar. Hem çok kadar onnar söleerlär, ani sizinnän lafeder poliţiyadan kişilär, bu yalan. Poliţiya bir şey dä istämeer para insannardan, kim düştü avariyaya. O insannar bozêrlar bizim dä suratımızı. O kişilär, biz onuştan isteeriz onu, bu işi insandan, bu iştän insannar korutmaa. Da söleeriz, ani işittiynän laf avariya için, liba başka iş için, ili nicä isteerlär sizdän para, сразу, незамедлительно прекратите разговор. Bitirin lafı, bitirin lafı da açın telefonu, baalanın hısımnarlan da sorun, nicä halda onnar bulunêrlar. Hem dä sora da açın telefonu poliţiyaya, 112 nomera zvonit etsinnär da sölesinnär, ne oldu. Vitaliy Nikolaeviç, bän bilerim, ani kimär kerä avariyadan kaarä söleerlär, ani te tamojniyada durêr, lääzım, dokumentlerlän problema, geçämeer, lääzım tamojniyaya vermää. Bölä olaylar olêr mı? Bilerim, ani vardı bölä sluçaylar. Komratta oldu iki sıra. Biz gördük, kim geldi, var kişi, no o kişi diil, yaşamêêr bizim regionda. Поэтому biz onu arêêrız. Bän düşünerim, biz onu bulacez. O aldattı genä büük yaştan karıyı, büük yaştan adamı. Annattı, ani tamojniyada durgundu maşina, onu lääzım çıkarmaa oradan. Lääzım veräsiniz para da, sora bän çevirecäm o parayı sizä geeri. O yalan. Diil lääzım kimseyä parayı vermää, diil lääzım kimseyä vermää kendi informaţiyayı, diil lääzım vermää, hem vermemää bank kartının nomeranın, bişey kimseyä vermemää. Bank ta istämeer o nomerayı. Kimseyä diil lääzım vermää bunu. Vitaliy Nikolaeviç, ölä çok konuştun insannarlan, taa ilerdän dä sizinnän konuştuk bu tema için, yaptık material da deyecez. İnsannar çoyu söleer, ani açan telefon açêrlar, sansın, te nicä siz dediniz, var aktör da, o açan çekeder aalamaa. İnsannar sansın, nicä deyecez, annêêrlar. Panika, panika düşer. Panika, ama deer sansın lafeder benim çocuum o seslän. Annadacam sizä. Sansın internet tehnologiyaları kullanıp, sansın onun sesini yaptılar. Bu nicä? Annadacam genä bu işi dä, var tehnologiyalar, diiştirerlär sesi, no burada bu iş kullanılmêêr, onu yapmêêrlar. Zerä zararcı bilmeer hısımları kişinin, kimdän isteerlär parayı almaa. O bilmeer onun sesini. Onuştan o genä söleerim, ani это психологическое состояние insanın, o korkudan, stupor, o korkudan inanêr uje hepsini, naşey ona söleerlär. Onuştan görersiniz, ani bu iş sizinnän oldu. Kapayın telefonu, bitirin lafı, düşünün biraz, açın, baalanın telefonuna poliţiyaya, annadın, ne oldu. Sora biz annadacez sizä, naşey lääzım yapmaa öteyä dooru. Nesoy soruşlar lääzım insanı kuşkulandırsın? Kimär kerä, nicä deersin, наводящие вопросы, yardımcı soruşlar. Ama en önemli, telefonu açtıynan ne lääzım kuşkulandırsın insanı? Kuşkulandırêr, açan isteerlär insandan bankın numarasını, açan isteerlär annamaa, neredä siz yaşêêrsınız, kim sizinnän yaşêêr. Açan söleerlär, ani sizin hısımnar düştülär avariyaya, annasınız, ani poliţiya açmayacek telefon sizä sölemää, vermää deyni para. Poliţiya yapêr kendi işini. O toplêêr materialı, o koyêr insannarı bolniţaya, yapêr ilk mediţina yardımı. Da sora o gelecek sizä evä, da annadacek, naşey oldu, i toplayacek materialı. O açmayacek sizä telefonu, hem istämeyecek sizdän para. Kuşku lääzım olmaa o taraftan, açan insana srazu açêrlar telefonu da çekederlär aalamaa. Var insan staţionar telefondan, sora verer cep telefonu, nicä sölemää. Oradan uje varınca atsınnar SMS. SMS-tan uje gider başka işlär. То есть, ölä bän söleyim, ani işidärkän bilä taa yavaş düşünün biraz da açın telefonu hısımnara, sorunuz, halis mi onnar düştülär avariyaya, ili ne oldu onnarlan. Diil lääzım alatlamaa bu taraftan, diil lääzım alatlamaa da. Bän düşünerim, biz yardım edecez, er kerä açan bizä zvonit edeceklär. Vitaliy Nikolaeviç, ileridän açan yapardım bu temaya süjet, ölä annadım, ani nicä sölediniz siz dä, başka poliţiya hizmetçileri dä, zor bölä bu insannarı çıkarmaa üzä. Siz nicä işleersiniz bu uurda hem çıkarêrsınız mı onnarı üzä? Bizdä var iş, neredä biz tuttuk kişileri, onnar hırsızları, onnar yaşamêêrlar Moldovada. Onnar gelerlär başka devletlerdän. Onnar aaraştırêrlar burada, kimdän var nicä almaa para. İşleer kişilär, kim açêr telefonu, başka devlettä oturêr. A kim geler parayı almaa, maşinaylan ili yayan gelerlär, onnar başka kişilär. Orada tutmaa onnarı pek zor. Pek zor, biz işleeriz. Biz yapêrız, naş biz var nicä yapalım. No var angı kişilär oturêrlar kapanda. Orada onnar bilerlär, ani vereceklär onnara taa bir-iki yıl, da onnar bu iştän korkmêêrlar. No biz orada da işleeriz, orada da bulêrız. Var Çadırda da oldu bu bilä hep, bilä iş, hem Komratta. Onnar, Biz var nicä söleyelim, ani orada целая группировка işleer, ölä? Группировка yakışmêêr sölemää. Orada birisi alêr insanı. Var, sincircik var, sincir var. Birisi kazanêr, ani gitti aldı parayı da getirdi kimäsi. Birisi kazanêr para, ani baalanêr insannan da, açêr onu, çekeder onu aldatmaa da, isteer ondan para. Onuştan insannara taa islää ölä sölemää, ani vermeyin kimseyä para, da bu olacek kuşku, da bu olacek sizä dä islää, bizä dä islää. Biz işleeriz, biz oldu işlär, ani biz paralar da çevirdik insannara. Bu iş oldu. Bu soruşta makar istädim sormaa. Çevirdiniz para, ama olêr mı ölä olay, açan parayı yok nicä çevirmää? Olêr, açan yok nicä, zerä insan er kerä açmêêr telefonu poliţiyaya srazu. O söleer, geçti iki-üç gün, o düşündü, ya, açmaa telefonu, açmaa, baalanmaa poliţiyaylan, baalanmamaa, korkêrlar. Da o zaman uje o kişi çok erindä, o bulunêr başka erdä, biz uje onu da aarêrız, a paralar o verdi uje üçüncü kişilerä. Vitaliy Nikolaeviç, söleseniz, te telefondan açêrlar, deyecez, o telefonnarı, o nomeraları var nicä bulmaa, sora nicä deeriz, bir günnük nomera alındı, sıbıdıldı, nicä sim-kartalı, şindi büün bir gün kullandılar. Nicä bu uurda nicä işleersiniz, nicä çıkêrsınız o hırsızlara? Ne işleri geçirersiniz? Bu söleersiniz dooru, ani o diil nomer bir günnük. O nomer IP telefoniya. O internet tehnologiyaylan yapılêr ölä, ani sizä düşer numara, nicä sansın o Moldovadan. A o numara geler, o baalanma geler başka devlettän. Pek çok, pek çok geler Ukraynadan. Nesoy adalardan, ostrov, nicä deyecez, başka erlerdän, uzaktan. Onnar diiştirerlär IP adresleri, onnar diiştirerlär, var ölä programma VPN. O alêr, diiştirer o numara da, o var nicä yapsın ölä, ani sizin hısımınız sansın zvonit eder sizä. A siz bulêrsınız mı ölä uurlarda? Onu pek zor bulmaa. Pek zor, biz aarêrız, vereriz başka devletlerä soruş. Onnar bizä yardım ederlär. Da, Interpol bizä yardım eder. Te bölä taa bir soruşum var. Büük yaşta insannar, te siz dediniz, kimsey dä taa geç danışêr poliţiyaya. Sebep ne için? Korkêr insan danışmaa mı? Beki korkudêrlar insannarı, ani bir erä danışasınız. Hırsızlar korkudêrlar, söleerlär, ani baalanmayın poliţiyaylan, zerä sizin hısımınıza olacek taa prosto. Onu kapayaceklar, onu var nicä başka iş yapsınnar. No bu genä, söleyim, yalan. Da insannara isteerim genä sölemää, vermää haber, ani bu vakıtta, nekä gider hırsızlık hem dä yalancılık, her kerä, ya sorun bir kimseyä, yanındakı kişilerä, hısımlarınıza sorunuz, sorunuz bizä, poliţiyaya. Poliţiyadan biz her kerä düşüneriz insan için. Savaşêrız, ani ondan hem korumaa parasını, hem evini, hem çevirmää paraları. Bizä lääzım, на русском, больше доверяйте полиции. Почему? Потому что мы постоянно на страже. Da, inansınnar bizä dä, biz her kerä yardım ederiz. Bir dä insana vermedik, nicä, Vitaliy Nikolaeviç, bilerim, ani bitki vakıtlar söleerlär hırsızlık için bank kartalarından da. Açan söleerlär, ani banktan telefon açêrlar, sizin kartanızdan perevod yaptılar, ya da savaştılar girmää, kontrol etmää deyni sizin haberlerinizi. Bununnan karşı geldiniz mi? Var mı danışmaklar bu uurda? Bän pek sevinerim, ani bu işlär bitkinci vakıt azaldı. Saa ol sizä, sizin televideniye. Biz annattık insannara, ani bölä hırsızlık var, bölä yalancılık var. Da insannar taa çok, taa az inanêrlar bu hırsızlara da parasını vermeerlär. Numara karta taa az vererlär. Var taa iki-üç kişi, naş olardı bıldır, hem bu yıl uje hem bizim işimiz yardım etti bizä bu işi başarmaa. Ama nu, bitkiyäkä başarmadık, no işleyecez. Te sölämediniz, te bu telefon hırsızlıkları kısa, ya kaç bıyıl koydunuz, osa danışmayın. Bunu danışmak insannar. Komratta oldu iki ölä, Çadırda oldu iki. Onnarı biz tuttuk da kapadık. Ama büük yaşta insannar danıştı taa çok. Büük insannardan aldılar. Bu yıl bir insandan aldılar pek büük summa, pek büük para. O kişi oturêr, no paraları o etiştirdi vermää başka kişiyä, biz aarêêrız. 100 bindän, 200 bindän var mı? O stadiyada da isteer. 100 bin dä alêrlar, 200 dä bin alêrlar. Neredän bizim ihtärlar ölä toplêêrlar, toplêêrlar hepsindän, komşulardan? Toplêêrlar ihtärlık için, kendi ihtärlıını bakmaa da, bitki paralarını alêrlar. Bu pek, Vitaliy Nikolaeviç, taa bir türlü soru. Şindi dinnenmäk vakıdı, çoyu insannar giderlär dinnenmää aşırı devletlerä. Kapayıp, deyecez, kvartirayı mı, evini mi, poliţiya ne nasaat eder bilä insannara korumaa deyni kendi evlerini, çünkü hırsızlar da, nicä siz dediniz, telefon hırsızları da başka, onnar hepsicii biri-birindän haberleri üürenerlär, kim nereyi gitmiş, neredä, kaç vakıda brakmış. Burada ne yapmaa? Bän düşünerim, herbir insan lääzım kendisi düşünsün, korumaa kendi evini, malını. Varkana возможность, nicä demää, kolaylık var. Kolaylık, bän düşünerim, vermää signalizaţiya evi. Zerä var ankı insan düşüner, ani onun komşusu koruyacek onun nestesini, o insan, o isteer dinnenmää, onun var kendi işi. Onun için lääzım düşünmää te o slujbaları, te o, ani bakêrlar sizin evinizä. Var специальные охранные службы. Bän düşünerim, onnara vermää sizin evinizi bir-iki aftaya mı, bir aya mı, da hem koymaa videokamera, koymaa, varsa parası insan, zerä kimär sıra çalêrlar mal taa büük paraya, çem eder bir kamera ili bir signalizaţiya. Çünkü gerçi, nicä dediniz, komşu gibi, bizim dä komşular, bizim, deyecez, etajımızda, sade biz bir kvartirada, kalan, deyecez, beş kvartira, orada kimsey, onnar alınmış, ama insannar kim İtaliyada, kim Turţiyada, açan önündä ya da yanındakı kvartiraya biri geler, beki dä açêr kapıyı bakmaa, kim geldi, çünkü bilersin, ani yok. Ama o karşı tarafta çıkmayacan her kerä bakmaa. Hem dä diil senin işin dä, kim, beki hısımnarı biri geldi, ne isteer. Ama evlän biraz taa zor komşuların evinnän. Kvartirada görärseydin, orada pek... Onuştan signalizaţiya hem kameralar. Kameralar koymaa da insannar telefonda görerlär, ne olêr evindä. O büün tehnologiyalar pek gittilär ileri, da yardım eder insana. Bizä dä yardım ederlär. Zerä biz açan, bizä deyni tutmaa deyni hırsızı ili çalgıcıyı, bizä pek yardım eder kameralar. Bizä insannar çok kerä yaklaşêrız, gördünüz mü, bir şey görmediniz, insan söleer, bir şey görmedim. Nicä korku var? Korku bekim var, bekim istämeer baalanmaa polisiylän, istämeer gezmää sudlara. Diil ani baalanmaa, te bizim orada yakındakı evdä koyulduydu bıldırlar, oturmaa deyni sklemgeleri. Büük babucuk deer, bän işittim ilk etajdan, ani deer, naşey şamata var. Ama deer, bän korktum açmaa pençereyi, makar biri uracek gecä kafana da hiç net etmeyecän dä. Onun için korku da insanda da var. Bilmeersin, kim dä o ne. Onuştan lääzım vermää ilerlik tehnologiyaları. Orada onnar yatmayaceklar uyumaa, o kamera yazêr. O var nicä çıkarsın portret, hırsızın portretini, bizä o pek yardım edecek, hem biz dä insana yardım edecez. Bän sanêrım, ani maasuz tölä büük evlär, beş katlık evlär, dört katlık, var nicä toplanmaa da, toplanmaa da, makar koymaa. Aulun içindä olsun bir kamera, çünkü arabalar da, maşinalar da durêrlar orada. Da, bizdä var ölä insannar, ani onnar, bekim, var parası, insannar, neysä, koyêrlar kamerayı, bakêr, bir kamera bakêr podyezdä. Girmää deyni ev içinä. Bakêr kapulara, a bizä bu eter. Görmää, kim girer, kim çıkêr. A bitki, bu yılın bitki aylarında zeedelendi mi, osa azaldı mı evdän çalmaklar? Her yıl, her yıl çalêrlar. Pek çok insan gider başka devletlerä da brakêrlar evlerini. Bu işindä bakınêr, hırsızlar bakınêrlar, görerlär, ani insan evdä yok da çalêrlar. Yok nicä sölemää, büüyer ili küçüler. Onnar maasuz kollêêrlar, açan evdä kimsey yok? Var nicä kollasınnar. Gecä var nicä geçsinnär, baksınnar, şafk var mı pençelerdä, yok şafk. Всё, onu annêêrlar, ani üç-dört gün burada yok kimsey, onnar var nicä yapsınnar. Var nicä bölä bir nasaat insannara veräsiniz, avşamüstü makar aul içindä yok kana evdä komşum, kimsey gelsin dä yaksın makar evin önündä şafkı. Beki hırsızları biraz kuşkulandıracek mı, osa bu yok metod? Diil, o diil o metod. Bän söledim, signalizaţiya hem dä kamera. Bu diil paalı iş. Hem dä onu var nicä koymaa, poka siz yoksunuz evdä. A sora, neysä, bitirmää o işi ohrana agentstvoylan. Da всё, burada bu diil paalı iş, ani korumaa kendi malını, kendi evini. Vitaliy Nikolaeviç, ne taa çok çalêrlar? Para mı, altınnık mı, televizor mu, telefon mu, ne? Te şindi deyecez, bekim, neysä, yıl-yıldan tehnologiyalar diişiler, beki hırsızların da, deyecez, istemekleri diişiler. Her soy hırsızın var kendi uuru. Birisi çalêr kastrülä, Ölä dä var. Çanak, pala. Birisi çalêr başka işlär, hayvan. No pek çok çalêrlar altın hem para. Altınnarı vererlär başka devletlerä, parayı da diiştirerlär. Nicä var nicä tamojnädan geçirmää altını? Paran yok, paran yok markası. Paranın yok, ama altının. Altının, onnar altınnar insannar çıkarêrlar ellerinden, parmaklarından, bir kala toplamêêrlar. Altının ne var, ne var markası? Altının yok markası. Var markası proba. Bän inanêrım, ama o iki-üç altın. Sumkada geçtiynän bir, nu, iki-üç altın. Ne, diil kulök, ölä çok altın insandan çalınmêêr. Onnar iki-üç iş aldılar, geçirdilär. Onnar geçirmeerlär onu torbuylan, çok iş orada yok, onnar bilerlär nicä yapmaa. Ama var mı bizdä ölä, deyecez, zengin işleri, nicä deyecez, ţenni işleri, resim, kartina ya da başka iş, Yok, ölä iş bizdä regionda yok. Yok mu? Yok, bizdä çalêrlar para, altın, hem söledim, mal çalêrlar, çalêrlar hayvan, ani insannar da evdä tutêrlar. Hayvannarı nicä korumaa? Eer aul içindä kocan kamerayı, gecä yattın uyumaa, hayvannarı, kamera gösterer. Orada da mı? Kamera gösterer, koyulêr ölä kameralar, ani gösterer. Gecä-gündüz gösterer. Yok, yok bunda problema. Lääzım sade naşey yapmaa. Da koymaa o kamerayı da sora uje var nicä çaarmaa genä poliţiya da var nicä annadalım, naşey, ne lääzım erindä yapmaa. Burada yok zorluk bişey. Söleseniz, soruşum, çünkü programamız yaklaşêr sonuna da. Ne isteersiniz danışmaa bizim insannara, büük yaşta da, gençlerä dä, ne lääzım yapmaa ki korunsun hem paranız, hem eviniz, kendiniz dä? Bän isteerim sölemää gençlerä, taa sık, taa sık baalanınız, açın telefonu sizin bobanıza, ananıza, babunuza, dädunuza, herkezi sorun, naşey onnar yapêrlar, neylän. Getirin onnara, söleyin onnara, ne olêr bu dünnedä, ne, naşey, nicä hırsızlar çalêrlar. Annadınız kendiniz onnara. Zerä onnar sizi taa pek inanêrlar. Sizi onnar beenerlär. Siz dä beeniniz kendi ananızı hem bobanızı. Büük yaştan insannara isteerim sölemää, genä isteerim sölemää, ani korkmayın bu iştän. Neçinki siz açan vermeyeceniz kendi danılarını, vermeyeceniz para, bu iş bitecek bizim teritoriyada, da başka bu iş olmayacek. Olunuz kuşku, olunuz kaavi duha, da verin büük bir otpor bizim bu moşenniklerä, bu hırsızlara. Vitaliy Nikolaeviç, hem dä taa bir bitki soruşum var. Dediniz, ani insan lääzım inansın poliţiyaya. Poliţiya tarafından ne yapılêr ki kabletmää bu inanı insandan? Ne soy işleri geçirersiniz? Beki buluşmaları insannarlan, uşaklarlan geçirersiniz. Ani annatmaa, ani poliţiya bu diil deyecez duşman ya da başka iş, ama bu sizin dostunuz, angısı herbir durumda, herbir situaţiyada gelecek yardıma. Bän sizä söleyecäm, te bän dä burada, bän televideniyada, poliţiya istämeer olmaa zvezda televideniyada. Annadım. Biz kimsemiz beenmeeriz pek çok lafetmää, biz beeneriz taa çok yapmaa. Da. Onuştan söleyim, ani bunu biz yapêrız insannar için. Bunu savaşêrız getirmää sizä, ani annatmaa, nesoy siz korasınız kendi işlerinizi. Biz gecä kimär sıra durêrız, gezeriz, aarêêrız. Siz bekim uyuyêrsınız, bu işi görmeersiniz. A biz durêrız kuşkuda da savaşêrız sizä yardım etmää. Onuştan bän düşünerim, insannar, biz annadêrız uşaklara da, şkolalara da gideriz, primariyalara da daadêrız hertürlü kiyatlar, neredä yazêr. Bän sorardım, herbir iştä açan olêr bu zararcılıa geler, bän sorêrım insannara: siz televideniye bakêrsınız, biz gideriz, annadêrız sizä, siz gördünüz mü? Var angı insan söleer: bän görmedim, bän bakmadım. Ya başkası söleer: bän bilärdim. Bän bilärdim, ani bu işlär olêr. No bän tutuldum, te ölä tutuldum da, всё, beni aldattılar. Genä biz brakmêêrız o insanı kendi problemasına, biz savaşêrız yardım etmää. Если olacek nesoy soruşlar, insannar utanmasınnar, yaklaşsınnar poliţiya, taa olmadıkana bu problema, olmadıkana bu zarar. Da biz annadacez, ne, naşey yapmaa, gecä-gündüz işleeriz otdelda, gelsinnär, annadacez. Vitaliy Nikolaeviç, programamız yaklaştı sonuna, ama söläyin bir telefon nomerası, angısına bişey olduynan hemen insan telefon açsın. 112. Bu nomer, angısına ne dä olmasın. O ne dä olmasın, o biler, kimä açmaa telefon. Mediţina, poliţiya, pojarnıy, o biler, neredä açmaa ötää dooru. Vitaliy Nikolaeviç, saa olun, ani kablettiniz teklifimizi, geldiniz programaya. Sanêrım, ani büün ne biz programada açıkladık, olacek faydalı bizim insannara deyni. Da onnar siirettiynän alaceklar esaba da, gelän sıraya biri dä açtıynan telefonu, olaceklar biraz taa kuşku. Saygılı siiredicilär, programamız yaklaştı sonuna. Büün programada lafettik poliţiya uzmanınnan Çadır kasabasından Vitaliy Nikolaeviçlän. İsteerim sölemää, ani gelän buluşmalara da.